Welcome to another learning video by Netz Verb German, the network for learning the German language. Today we're going to learn how to conjugate the German verb abdunkeln. Watch and listen to the forms carefully. Let's start with the stem forms. Dunkelt ab, dunkelte ab, hat abgedunkelt. Now let's move on to the tenses. First, we'll take a look at the present tense. Ich dunkle ab. Du dunkelst ab. Er dunkelt ab. Wir dunkeln ab. Ihr dunkelt ab. Sie dunkeln ab. Next up is the preterite. Ich dankelte ab. Du dunkeltest ab. Er dankelte ab. Wir dankelten ab. Ihr dunkeltet ab. Sie dankelten ab. Let's continue with the present perfect. Ich habe abgedunkelt. Du hast abgedunkelt. Er hat abgedunkelt. Wir haben abgedunkelt. Ihr habt abgedunkelt. Sie haben abgedunkelt. Next up is the subjunctive one. Ich dunkle ab. Du dunkelst ab. Er dunkle ab. Wir dunkeln ab. Ihr dunkelt ab. Sie dunkeln ab. Now we move on to the subjunctive two. Ich dankelte ab. Du dunkeltest ab. Er dankelte ab. Wir dankelten ab. Ihr dunkeltet ab. Sie dankelten ab. And finally, we'll cover the imperative. Dunkle ab du. Dunkeln ab wir. Dunkelt ab ihr. Dunkeln ab sie. That was our today's learning video about the verb abdunkeln. We hope you enjoyed our video. If you want more videos, just subscribe to our channel. Also, check out our websites verbformen.com, oder.com, sprauher.de and satsap.com. Take care and see you in the next video, your team from Netz Verb.